Glæpurinn ástarsaga er öðruvísi saga en ég hef áður skrifað. Hún heitir þetta, Glæpurinn ástarsaga, samt er hún ekki hefðbundin glæpasaga, hún er ekki hefðbundin ástarsaga. Hún er einfaldlega saga hlutskipti fólks, þriggja persóna aðalega sem við fylgjumst með einn örlagaríkan sólarhring í lífi þess. En þó að þetta sé ekki hefðbundin glæpasaga og ekki hefðbundin ástarsaga, þá vona ég að í henni sé bæði í spenna og ást og jafnvel húmor, þó hann kunna virðast napur og vonandi siðferðilegar spurningar. Það er alls ekki svo að mig hafi lengi dreymt að skrifa öðruvísi sögu en krimma. Það einfaldlega gerist eins og með allar bækur líka krimma að hugmyndir koma úr hinum á þessum áttum og í þessu tilfelli þá munstruðust þær mjög eðlilega inn í þessa sögu sem ekki er krimmi en á meðan býður einra blaðamaður vonandi þolinmóður á hliðarlínunni.